Sunnatul dilalah ini penting. Kenapa? Karena ada banyak perubahan yang terjadi di akhir zaman dapat diselesaikan di dalam sunnatul dilalah. Sehingga jadi kita tak mungkin mengatakan atau menuduh sesuatu yang Rasulullah sudah nafikan. Rasulullah berkata, umatku tak akan ada yang syirik. Macam mana kita kata kau syirik? Tak ada. Yang ada apa? Ekstrim kanan, ekstrim kiri. Selesai Sultan Abdul Hamid kedua, sudah mulai penjajahan. Nabi sebut kau orang macam buih. Kau orang ini yang dimaksud oleh Nabi Muhammad dalam fikih tawalat ialah semua muslim. Banyak jumlahnya, tapi buih. Artinya engkau kena penyakit namanya wahan. Cinta dunia, takut mati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah Habib. Hari ini sedar tak sedar kita dah masuk episod yang ke-14 kita punya podcast yang disayangi ya, podcast Fitan. Dan hari ini saya ditemani oleh Ustaz Kashfi. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Okey, sebelum kita teruskan kepada topik kita, pembelajaran kita yang seterusnya, ingin saya recap kita punya pembelajaran yang lalu sebab agak berbulan-bulan juga kita tunggu. 3 bulan. 3 bulan kita dah tinggalkan, akhir pada bulan Rejab hari tu, tak silap. Jadi untuk pembelajaran terakhir, sedikit recap, kita berada dalam topik ke pembelajaran yang ke-16 tentang sunnatul mawaqif dan sunnatul dilalah. Jadi Habib dah bincangkan panjang lebar tentang sunnatul mawaqif. Ya, ini lebih suka ana untuk membuat khulasah yang mana ianya merupakan tindakan yang bijak dan selamat untuk kita ambil apabila kita menghadapi sesuatu krisis. Dan kita pun tahu baru-baru ni kita dilanda dengan krisis yang kecoh dalam media sosial, dan kita berharap untuk lebih ramai selepas ni orang mengenal dengan ilmu fiqh tahawulat ni, supaya ianya menjadi landasan kepada kita, kepada orang di luar sana untuk mengambil suatu tindakan sebelum tindakan yang lebih berat diambil. Sebab yang anda tengok dia punya pendekatan sunnatul mawaqif dengan dua tunjangnya yang sangat-sangat kukuh, yang sangat-sangat istimewa, iaitu menjaga lidah daripada caci maki dan juga menjaga tangan daripada pertumpahan darah. Dan itu pada ana sangat-sangat penting sekarang ni. Dan tanpa melengahkan masa juga, kita terus kepada dalam topik yang sama tetapi subtopiknya itu sunnatul dilalah. Dengan ini saya silakan kepada Habib dengan syarah Habib. Fadhal Habib. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa ala ma ba'd. Alhamdulillah, ini sekarang kita masuk pada bab sunnatul dilalah. Sunnatul dilalah ini di dalam videonya Abu Bakar selalu menyebut sunnat ad-dilalah. Kalau Syekh On dia sebutnya sunnatul dalalah. Jadi boleh dibaca dalalah atau boleh baca dilalah. Jadi yang penting maknanya mengerti apa maksudnya. Sebab dilalah ini salah satu istilah di dalam ilmu fikih tahawulat. Dengan sunnah inilah, dengan sunnatul dilalah inilah akan banyak menyelesaikan berbagai atau pelbagai jenis problem masyarakat. Memang betul ketika disebut di dalam fikih tahawulat ada 2 sunnah yang baru, memang betul. Yang faham usul atau ulama-ulama yang ada di thawabit, dia pasti akan merasa ini kenapa nak tambah-tambah lagi sunnah-sunnahnya tadi. Dan memang perkara ini di sebagian para pencari ilmu memang sangat-sangat sensitif. Sebab belum pernah ada muncul, tetapi sekarang ada sunnah baru lagi. Sebenarnya dia tak jadi masalah. Sebab siapa yang memberi istilah sunnah qauliyah, sunnah fi'liyah, sunnah takririyah? Siapa yang bagi? Ulama usul yang bagi nama jenis itu tadi. Nabi tak sebut ini sunnah qauliyahku, ini sunnah fi'liyahku, ini sunnah takririyahku. Jadi kalau Nabi tak sebut, para ulama memberikan
nama topik kepada sunnah qauliyah, fi'liyah dan takririyah, maka di dalam fikih tahawulat, di dalam ilmu tanda-tanda hari kiamat yang belum pernah disentuh, yang selama ini tersembunyi, disebutlah ada dua sunnah. Sunnatul mawaqif dan sunnatul dilalah. Jadi dua tambahan ini juga daripada penemunya ilmu fikih tahawulat. Jadi maknanya sunnah ini isinya juga sama, semuanya berkaitan tentang Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Hanya sunnatul mawaqif kita sudah terangkan pada episode sebelumnya, dan sekarang masuk pada sunnatul dilalah. Sunnatul dilalah inilah yang akan menyelesaikan segala jenis kemuskilan yang berlaku pada masyarakat di zaman sekarang. Ketika muncul arilan-arilan yang ekstrim, yang mereka selalu menyalahkan perbuatan para ulama, para salaf saleh daripada dahulu dengan alasan yang sama. Ini zaman Nabi tak ada, zaman sahabat Nabi tak ada. Nah, itu problem. Itu problemnya. Padahal di dalam ilmu usul sendiri, di dalam thawabit sendiri sudah dijelaskan at-tark laisa hujjah. Ketika seseorang itu meninggalkan, bukan seseorang, ketika Rasulullah SAW itu meninggalkan, tak melakukan perbuatan sesuatu, itu bukan dijadikan dalil. Sebab Allah mengatakan di dalam Al-Quran, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang Rasulullah perintahkan ambil, apa yang Rasulullah larang jauhi. Apa yang Rasulullah tinggalkan tak disebut di situ. Jadi sunnatul dilalah ini penting. Kenapa? Karena ada banyak perubahan yang terjadi di akhir zaman dapat diselesaikan di dalam sunnatul dilalah. Sehingga sunnatul dilalah ini merupakan dhabit syar'i fi fiqh dakwah ilallah. Jadi sunnatul dilalah ini merupakan regulation syar'i, guideline syar'i yang berada di dalam fikih dakwah, yang mengatur orang macam mana dia itu berdakwah di dalam metode berdakwah dia. Untuk fungsinya apa regulation ini? Untuk menentukan dia boleh berbuat sesuatu atau dia kena tinggalkan sesuatu. Itu sunnatul dilalah, dia punya guideline dia. Itu namanya sunnatul dilalah. Jadi daripada sunnatul dilalah ini yang akan menentukan kita, oke, boleh buat atau tak boleh buat. Regulation syar'i daripada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika disebut syar'i, maknanya ada dalil yang kuat yang membuat seseorang itu mampu melakukan sesuatu atau dia meninggalkan sesuatu. Macam tu, Beb. Macam kita punya penutup episod yang akhir hari itu, Habib punya antara kalam terakhir, ada orang-orang mengatakan kalau macam tu aku nak pergi tengok wayang daripada pergi maulid. Sebab dia cakap kalau pergi tengok wayang berdosa, tetapi pergi maulid bid'ah, syirik. Jadi berdosa boleh bertaubat, tetapi syirik tak diampunkan dosa. Bagaimana Habib? Sebab itu suatu statement yang kira sangat besar, sangat berat. Bagaimana Beb daripada pandangan mu'alif tentang kenyataan seperti ini? Jadi beliau mengatakan sampai muncul statement seperti itu kesan daripada penjajahan, dari masa istikmar, dari masa istihtar, dari masa sampai sekarang istinfar nih, kita semua kesan-kesan daripada masa itu semua, daripada masa istikmarnya, daripada masa istihtarnya, daripada masa istihmarnya. Itu fasa-fasa di dalam ilmu fikih tahawulat. Kita ini sekarang kesan hasil daripada apa yang dipakai penjajah, sampai sekarang kita merasakan kesannya seperti itu. Sebab daripada dahulu zaman para ulama tak ada benda-benda yang seperti ini, tapi sekarang dia nak munculkan lagi kembali karena kita berhasil dijajah sampai ke dalam rumah-rumah kita sendiri. Habis penjajahan berhasil masuk kita tanpa sadar. Sebab itulah semakin orang jauh daripada agama, semakin mereka tak mengerti. Mereka merasa Nabi hanya mengajarkan kepada kita hanya untuk urusan sholat, ibadah dalam masjid saja. Di luar masjid untuk urusan syarikat, untuk urusan perniagaan, Nabi tak boleh ikut-ikut campur. Nah itu problem. Nah itu bahaya. Sebab itulah yang memicu atau yang men-trigger orang untuk melakukan ekstrim di dalam cara mengamalkan agama yang dia tahu. Sehingga muncul seperti itu. Zaman Nabi tak ada
maulid. Nabi tak buat majlis kumpulkan, oke baca maulid. Tetapi itu dianggap sebagai syirik. Artinya menuduh sesuatu yang dinafikan oleh Nabi. Jadi kan Nabi beritahu, umatku takkan ada yang berbuat syirik. Sudah tak ada. Syirik besar sudah tak ada langsung. Dinafikan. Apalagi di Jazirah Arab memang sudah dinafikan. Nah tiba-tiba ada orang muncul. Ini syirik. Buat maulid syirik. Coba bayangkan Nabi yang sebagai Nabi kita, tauladan kita. Dia merasa oke, umatku tak ada yang syirik. Lepas itu kenapa dia perlu risau sesuatu yang Nabi tak risau? Justru dia kata syirik tak diampuni dosanya, dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dengan cara bertaubat. Tapi syirik ialah dosa yang tak diampuni. Kau nak bertaubat, Allah tak ampunkan. So macam mana dia nak jadikan sesuatu yang baru di dalam agama ini? Sebenarnya bukan sesuatu yang baru, tetapi ini perantara, wasilah. Sunnatul dilalah ini mengajarkan guideline kepada kita, semua wasilah itu boleh. Yang tak boleh memperbaharui agama. Agama ini sudah sempurna. Agama ini sudah sempurna. Tak ada lagi sudah penambahan-penambahan atau pembaharuan agama. Yang dimaksudkan pembaharuan agama di sini ya pembaharuan metodenya. Macam mana dakwahnya. Macam mana kita boleh sampaikan kepada orang tentang agama itu tadi. Ya salah satu bentuk praktikal sunnatul dilalah yang kita pakai podcast ini. Podcast ini, dia bukan ceramah, dia bukan khutbah, tapi metode zaman sekarang orang duduk dengar podcast. Dia boleh tanya macam-macam dan lain sebagainya. Dan orang suka duduk podcast. Bahkan podcast, tak ada podcast yang singkat. Dia sepanjang podcast itu. Supaya orang nak dengar sesuatu yang baru. Nah, salah satu daripada bentuk sunnatul dilalah ini podcast ini tadi. Isi podcastnya menjelaskan tentang apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau orang yang mengatakan maulid itu syirik, so orang yang tak suka dengan podcast dia akan kata tak boleh buat podcast. Podcast itu syirik. Lebih baik kau tengok pawagamnya. Jadi tengok movie-movie itu semuanya tak syirik. 2 jam, 3 jam movie-movie yang superhero yang sudah dibuat sama orang-orang yang benci kepada Islam. 400 tokoh lebih. Simbol-simbol mereka. Tengok mereka berdosa. Tengok podcast tentang cerita Nabi, hadis Nabi, syirik. Itu berarti problem di dalam macam mana mereka tengok adanya perubahan di dalam kehidupan di dunia ini tadi. Akhirnya mereka mengatakan seperti itu. Ini umat Islam paling takut dengan namanya syirik. Jadi kita pakailah senjata itu tadi. Pakailah senjata itu. Jadi orang semua takut. Oh iya ini syirik. Tak boleh berarti buat maulid. Orang yang syirik dan mereka masih tetap fokus dengan kesyirikannya, berarti halal darahnya. Berarti orang yang buat maulid, orang yang ziarah kubur, semuanya musyrik. Dan musyrik berarti halal darahnya. Tengok ujung-ujungnya lari kemana? Darah. Bermula dari mana? Lisan. Sebab itu di sunnatul mawaqif, kalau orang jaga lisannya dari semua perkara yang tercela, tangannya terjaga. Tapi kalau lisannya bebas, dia main duduk maki sana sini dengan ayat-ayat itu semuanya, otomatis ujungnya kemana? Tangan, otomatis. Pintu pertama dibuka, pintu kedua kan terbuka. Jadi semua pertumpahan darah sebab utamanya lisan. Peperangan apapun yang di dunia, perang dunia 1, perang dunia 2, coba tengok sejarahnya, semua mulainya dari mana? Dari lisan. Semuanya dari lisan. Sebab itulah itu perkara yang berbahaya dan dapat diselesaikan daripada Nabi Muhammad SAW dan ada di dalam ilmu fikih tahawulat, namanya sunnatul dilalah. Hadisnya memang sudah ada daripada dahulu, betul. Tetapi formulanya dikumpulkan oleh Abu Bakar, diletakkan ini sebagai sunnatul dilalah. Artinya Nabi bagi kita izin. Engkau nak pakai cara apa? Boleh. Tetapi ada izin regulationnya syar'i. Coba tengok engkau nak buat macam mana? Engkau nak buat sesuatu yang baru, cara untuk menyampaikan Islam itu kepada orang-orang muslimin. Jadi caranya itu yang baru. Nah, sunnatul dilalah menentukan, saya kalau pakai cara ini boleh ke tak ya? Saya nak pakai cara podcast boleh ke tak? Saya nak pakai cara tak? Saya nak buat komik tentang sejarah Nabi boleh ke tak? Saya nak buat illustration
Boleh ke tak? Saya nak buat majelis sejarah Nabi, tapi kita pakai proyektor, kita pakai mungkin nanti next time pakai hologram ke, mungkin nanti pakai macam-macam. Boleh ke tak? Itu yang menentukan sunnatud dilalah. Kenapa? Karena perubahan akan terus terjadi. Zaman sekarang zamannya podcast. Dulu tak ada podcast. Anda tak tahu next ke depannya apa lagi menggantinya selepas podcast. Sebab dulu video 3 menit. Jangan lebih daripada 3 menit je. Dulu kita sampai buat program 3 menit je. Lepas tu semakin panjang. Balik lagi ke 30 saat. Balik 60 saat. Lepas tu muncullah podcast. Panjang lagi. Sekarang yang reels, yang beberapa video vertikal sudah boleh lebih daripada 3 menit. Jadi perubahan itu ada. Sebab itu kalau kita tahu sunnatud dilalah, senang hidup kita. Mudah. Itu yang berkaitan tentang sunnatud dilalah. Jadi kita tak mungkin mengatakan atau menuduh sesuatu yang Rasulullah sudah nafikan. Rasulullah berkata, umatku tak akan ada yang syirik. Macam mana kita kata, kau syirik? Tak ada. Yang ada apa? Ekstrim kanan, ekstrim kiri. Tidak ada seorang muslim pun di dunia ini yang kalau kita tanya, siapa Tuhanmu? Ada Tuhan selain Allah tak? Dia akan mengatakan ada, tak akan. Dia akan mengatakan tiada Tuhan selain Allah subhanahu wa ta'ala yang mustahak untuk disembah. Tak ada. Itu semua muslim daripada aliran apapun. Nabi sudah bagi garansi, tak ada yang syirik. Tak ada. Berbuat apapun, tak ada. Yang ada hanya ekstrim kanan dengan ekstrim kiri. Ada yang melampau di dalam membuat program maulid. Ada yang betul-betul keras sampai-sampai meninggalkan semua perbuatan maulid. Semua apapun yang berkaitan dengan Nabi ditinggalkan. Itu yang ada di dalam fenomena kehidupan kita. Dan Nabi sudah sebutkan satu persatu. Soalan Habib. Ya. Ada sebahagian juga mengatakan bahawasanya tahlil dan juga baca Yasin malam Jumaat juga benda yang bid'ah lah, maksudnya Nabi tak buat. Akhir sekali bila ada masyarakat umum bila dengar daripada sebahagian asatizah mengatakan itu bid'ah, akhir sekali orang awam duduk rumah, malam Jumaat duduk rumah, tengok TV lebih ahsan daripada pergi masjid, baca Yasin, baca tahlil. Macam mana tu? Mirip-mirip seperti yang tadi. Jadi kalau yang tadi daripada duduk hadir majlis maulid syirik, lebih baik pergi pawagam, karena pawagam dosa aja. Ini sama, tahlil, baca Yasin, tak boleh bid'ah. Akhirnya orang tak pergi ke masjid malam Jumat, orang tengok dekat movie dekat rumah. Lagi yang sekarang pawagam boleh letak dekat rumah. Sudah tukar semuanya, bayar lagi. Nak berbuat dosa sekarang bayar. Nak yang mendekatkan diri kepada Allah, free, dapat pahala, dapat ketenangan, diarahkan kepada benda-benda yang bid'ah. Sebab itu di dalam sunnatud dilalah di sini dijelaskan bahwasanya sunnatud dilalah ini akan memperbaiki macam mana orang yang mengambil dalil dengan cara yang salah. Itu fungsinya sunnatud dilalah. Seperti apa? Ramai orang-orang yang mengatakan ini tak ada di zamannya Nabi, ini tak ada di zamannya sahabat. Lucu, tak ada di zamannya Nabi, tak ada di zamannya sahabat. Sedangkan Nabi bukan nak detailkan segala sesuatu. Kalau di dalam fikih tahawul, masanya Nabi itu sampai meninggal, sampai habis wahyu itu disebut marhalah istidlaliyah. Itu namanya usul. Itu kaidah utamanya. Barulah nanti daripada selepas kehidupannya Nabi, macam mana bentuk penerapannya sahabat Nabi Muhammad SAW daripada apa yang mereka dapati oleh Nabi Muhammad SAW daripada ilmu-ilmunya. Contoh, sekarang kalau misalnya tahlil tak boleh zaman Nabi, tak ada. Maulid zaman Nabi tak ada. Okey, sekarang contoh yang paling simpel di dalam sunnatud dilalah. Salat tarawih 20 rakaat kan? Salat tarawih 20 rakaat itu sunnahnya Sayyidina Umar. Nabi buat tak? Tak ada. Di zaman Nabi tak ada. Tapi ada tak sahabat Nabi yang protes dengan Sayyidina Umar? Tak ada. Tidak ada seorang pun. Graduate pertamanya Rasulullah SAW itu sahabat Nabi yang hebat-hebat. Tak ada satu pun yang protes sama Sayyidina Umar. Weh, engkau kenapa buat benda sesuatu yang Nabi tak buat? Tak. Sebab mereka tahu. Pegang sunnahku dan sunnah khulafa ar-rasyidin al-mahdiyin. Sebab itu banyak di dalam kitab-kitab
Ada beberapa amalan yang ditulis dalam bahasa Arabnya, inilah yang disunahkan oleh para ulama. Ada ke sunnah ulama. Nah, sunnah ulama itu masuk di dalam yang namanya sunnatud dilalah. Jadi ada sesuatu yang baru yang tak ada di zamannya Nabi. Oke, itu Sayyidina Umar selepas wafatnya Nabi. Oke, ketika Nabi masih hidup, ada benda-benda di zamannya Nabi, tapi Nabi tak buat. Kan tadi satu kata, tak ada di zamannya Nabi, berarti syirik, berarti bid'ah, berarti haram. Baik, ini Sayyidina Umar selepas Nabi wafat. Oke, yang kejadian sesuatu yang ada di zamannya Nabi, tapi Nabi tak buat. Seperti apa? Salat sunnah Bilal, namanya sunnah Bilaliyah. Salat sunnah selepas wudhu. Nabi buat tak? Tak buat. Tapi Sayyidina Bilal selalu buat. Selepas wudhu, buat sholat sunnah wudhu. Nabi larang tak? Tak. Justru dengan inovasi dia, sholat setiap kali wudhu, selipannya sudah ada dekat surga. Itu namanya masuk di dalam mana? Sunnatud dilalah. Kemudian Sayyidina Mu'adz bin Jabal ketika diutus oleh Nabi Muhammad SAW ke Yaman, dites sama Nabi Muhammad SAW. Beberapa tes ini juga dipakai dalilnya untuk ambil tauliyah lah. Dulu kita waktu ambil tauliyah di KL, Mufti KL waktu itu Dr. Zulkifli Bakri. Dia mengatakan selepas kita ada interview dan lain sebagainya, dalam seminar itu beliau katakan salah satu dalil yang kita pakai untuk buat tauliyah itu tentang Rasulullah tanya kepada Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Ditanya, macam mana engkau nak selesaikan masalah? Cari di Al-Quran. Kalau engkau tak dapat, cari di hadis Nabi. Kalau tak dapat, aku akan berijtihad dan aku tak akan melampau. Baru kemudian dapat doa dari Nabi Muhammad SAW. Artinya apa? Ada guideline dari Nabi Muhammad SAW. Engkau boleh pakai cara apapun untuk menyampaikan orang kepada agama Islam. Selama cara itu ada dilalahnya, ada petunjuknya, ada directionnya, ada isyaratnya di dalam Al-Quran ataupun hadis Nabi Muhammad SAW. Sebab Al-Quran dan hadis, Al-Quran apalagi Al-Quran, kitab yang relevan sampai akhir zaman. Kalau kitab itu relevan sampai akhir zaman, dia akan menceritakan secara detail. Ya tak mungkin 30 juzuk. Boleh jadi 3 bilion juzuk. Siapa yang nak baca 30 juzuk? Dia orang nak baca. Tapi dia ada banyak simbol-simbolnya. Ada banyak isyarat-isyaratnya. Ada banyak dalalah-dalalahnya di dalam Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad SAW. Sebab itulah Nabi Muhammad SAW punya sunnah qauliyah, fi'liyah, takririyah, mawaqif, dan dalalah atau dalalah. 3 sunnah ini ada di dalam sawabit, 2 sunnah ini ada di dalam fikih tahawulat. Ini saling menyokong satu sama lain, bukan nak menambah-nambah, tak, hanya merapikan, membuat formula. Nabi ini punya sikap-sikap Nabi ini belum ada bahagiannya, belum ada topiknya yang khas membahas macam mana sikap dan respon Nabi, sikap dan respon para sahabat, belum ada. Diletakkanlah, ada beberapa hadis. Seperti lagi inovasi. Inovasi di zamannya Nabi masuk di bahagian yang mana? Tak ada di qauliyahnya Nabi, wala fi'liyahnya Nabi, tak ada di dalam, sebagian ada di takririyahnya Nabi. Itu juga masuk, sebab ini saling melengkapi satu sama lain. Masuklah di dalam segmen sunnatud dilalah. Sebagai bukti Nabi mengizinkan sahabatnya untuk berinovasi. Macam mana cara mereka untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga namanya disebut sebagai sunnatud dilalah. Kenapa disebut sebagai sunnah? Nah, ini ada lagi perbezaannya. Jadi ada namanya dalalah sahaja, ada namanya dakwah, ada namanya dalalah, baru ada yang namanya sunnah. Ini secara istilahnya. Jadi kalau dakwah itu man da'a ilal huda, menjemput. Kalau dalalah itu
Man dalla ala khair. Siapa yang menunjukkan. Contohnya, yang dalalah ini, ada orang tanya, Ustaz Kasfi, ada pengajian ke dekat Shah Alam? Oh ada, dekat Yayasan Restu. Ada satu tempat namanya Musala Jibril. Itu setiap hari Kamis ada majelis, setiap hari Isnin ada majelis, weekend juga ada majelis. Oh baik, orang itu datang. Ustaz Kasfi langsung dapat pahala namanya delalah, menunjukkan. Satu lagi, yang lebih atas, dakwah. Man da'a ilal huda. Siapa yang menjemput orang untuk kepada petunjuk. Kita jemput, kita panggil. Ustaz kita panggil, Ustaz Azhar kita panggil, Ustaz siapa lagi semua kita panggil. Ada doktor, ada Ustaz, ada kiai, ada baik, kita panggil. Kita jemput mereka untuk datang. Itu naik lagi, itu namanya dakwah. Atau kita yang mendatangi mereka. Kita ajarkan mereka, oh ini seperti ini Nabi, seperti ini Nabi, seperti ini. Itu pahalanya lebih tinggi lagi. Nah baru yang selanjutnya namanya sunnah. Sunnah itu disebutkan sunnah, dia membuat sesuatu yang baru. Dan sesuatu yang baru itu mudah dan dapat berkhidmat di dalam agama Islam. Artinya orang mudah untuk mendapatkan pengetahuan tentang agama Islam. Dan sistem itu terus turun-temurun ada, dipakai oleh orang lain, hidup selepas penemunya atau pembuatnya pertama kali, atau inovator pertama kalinya sudah tak ada, tapi tetap jalan. Itu baru namanya sunnah. Itulah yang dimaksudkan di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, man sanna fil islami sunnatan hasanah. Nah, man sanna, siapa yang membuat sunnah di dalam Islam. Tetapi ingat, sunnah hasanah. Kenapa disebut sunnah hasanah? Siapa yang membuat, berinovasi, menciptakan sunnah di dalam Islam. Artinya, ada tak di zamannya Nabi? Tak ada. Soal Nabi beritahu siapa yang menciptakan sunnah di dalam Islam. Berarti sunnah itu ada tak di zamannya Nabi? Ada tak di zamannya sahabat? Tak ada. Tapi Nabi bagi izin tak? Nabi bagi izin. Soal Nabi universal. Dia tahu bahwasannya Islam ini masuk di dalam semua kelompok manusia yang ada di dunia. Dia bukan hanya Islam di Nusantara, tak. Islam di timur, di barat, ada Islam untuk orang-orang yang duduknya di tepi laut, ada yang duduk dekat bukit, ada yang duduk di tempat yang selalu hujan, ada yang tempatnya salji, nah, macam-macam. Jadi global semuanya dengan pelbagai jenis manusia, bahasanya berbeza, warna kulitnya berbeza, ayatnya semua berbeza. Macam mana Islam boleh masuk itu semuanya? Berarti metode yang dipakai di Nusantara boleh jadi tak sesuai dengan cara yang dipakai di barat atau di timur. Tak kena. Contohnya metode yang di sini dipakai, yang dulu dipakai oleh Wali Songo yang ada di Indonesia, dipakai istilahnya wayang. Mereka memperkenalkan itu semua. Itu juga seni. Kalau sekarangnya di Nusantara yang zaman sekarangnya qasidah, pakai kompang, orang jadi suka, orang mengerti. Yang kita suka kompang di sini, oh sedapnya, suaranya ada qasidah macam-macam lah, termasuk hana juga, termasuk jenis qasidah yang baru. Tapi kalau style qasidah kita ini, dengan cara kompang kita ini tadi, kita pakai di Somalia, dipakai di Ethiopia, kita nampak sedap, tapi mereka apa benda nih. Tapi kalau mereka suruh pakai kompang, mereka qasidah dengan cara mereka, mereka akan kata, sedap nih. Kita akan kata, apa nih? Tak ya jauh-jauh yang ke Afrika, Arab, orang-orang Arab, ulama-ulama pendakwah Arab, kalau datang ke Nusantara, datang ke Malaysia nih, dia punya cara qasidah berbeza dengan cara qasidah kita. Kan dari situ kita boleh nampak. Yang orang Arab yang lainnya atau yang tahu paham bahasa Arab, dia akan rasa, masya Allah, sedapnya tingginya. Kita yang biasa kompang, pap, ini macam senyap, tak ada kompak aja, apalah. Itu berbeza-beza. Itu inovasi yang diizinkan di dalam syariat. Apa izinnya? Sunnah hasanah. Izinnya namanya sunnah hasanah. Ada hasanahnya di sini. Disebut oleh Nabi Muhammad SAW. Maknanya hasanah itu tidak menjadi hasanah kecuali yang dapat berkhidmat kepada agama Islam atau
membantu menyebarkan agama Islam. Selama itu wasilah, perantara itu tadi, innovation itu tadi, membantu berkhidmat kepada agama Islam atau membuat agama Islam mudah untuk tersebar lagi, maka itu disebut sebagai sunnah hasanah. Terus sekarang media sosial dengan macam-macam ramainya semua. Dengan adanya AI sudah mulai berubah. Dulu kalau orang nak buat movie, kena ada artisnya, ada manusianya. Mereka duduk berlatih, berlakon dan lain sebagainya. Beberapa orang duduk berlakon 2 tahun untuk nak sesuaikan karakter yang dia nak tuh semuanya. Lepas selesai buat movie, ada buat temu jumpa fans. Ambil gambar lah dengan manusia. Sekarang sudah ada series AI series. Movie-movie yang semuanya dibuat daripada prompt. Daripada teks. So kita tak boleh lagi nak jumpa dengan artisnya. Mana si Fulan ini yang ada di series yang ini? Mana si Fulan? Sudah tak ada. Kenapa? So dia tak nyata. Macam mana kita nak ambil gambar? Boleh. Letak prompt dengan gambar. Dia boleh letak. Tapi nak jumpa fans sudah tak ada lagi. Coba bayangkan. Ini baru di awal-awal. Kita tengok movie yang kita kadang-kadang mungkin tersentuh dengan movie-nya. Tapi tak ada seorang pun langsung yang ada dalam situ. Coba kan kalau tokoh hero mungkin si Fulan hero kita jumpa, oh engkau yang jadi hero ini, oh engkau yang jadi hero ini. Kita boleh tahu, oh iya tu dulu aku, okey, kau nak aku sign, okey. Sekarang macam mana kita tengok series AI series dengan dahsyatnya, dengan rincinya, dengan detailnya, dengan sinematiknya dia punya itu semuanya. Tapi tokohnya tak ada langsung, tak ada di dunia, dia hanya dalam kotak aja, dia tak muncul pun. Mungkin nanti akan dibuat 3D-nya, 4D-nya, atau mungkin nanti hologramnya muncul. Tapi as a human, manusia yang ada darah dagingnya, ada tulangnya. Intonasi beza juga. Jadi macam tu, kita beranggap kita memahami yang Islam tu tak melarang kepada kita untuk berinovasi, untuk mencari sesuatu jalan untuk berdakwah, untuk mendekatkan orang-orang ramai kepada Islam itu sendiri. Tapi bagaimana yang orang beranggapan yang tak apa, ini tugas-tugas ustaz-ustaz je. Kita orang-orang yang biasa ni ikut-ikutan je. Tapi bila dia ikut-ikutan tu, macam Ustaz Kashfi bagi tahu tadi lah, bila dah adanya suara-suara yang tak memperbolehkan tu, dan orang-orang awam ni mengambil pendekatan paling simple lah, tak apa, kita duduk rumah aje. Jadi adakah ini khusus kepada orang-orang yang da'i ataupun pendakwah, atau bermula juga kepada orang-orang rakyat-rakyat biasa ni? Ini yang dilema masyarakat zaman sekarang. Kalau sudah bab urusan agama, udahlah ini biar ustadznya jelah, ini biar syekhnya sajalah, ini biar habibnya sajalah, ini biar doktornya sajalah, kita orang duduk ikut aja. Itu kalau bab agama. Tapi kalau bab dunia, ada tokoh orang kaya raya, kita kena jadi seperti dia. Kita kena kaya seperti Fulan. Kita nak punya innovation seperti Fulan. Kita nak jadi presenter macam si Fulan. Kalau yang berkaitan sama material, semua nak jadi kaya. Tapi kalau berkaitan dengan agama, semua tak nak jadi ulama. Itu problem, itu dilema masyarakat zaman sekarang. Akhirnya, ketika orang lebih bau ke duniawinya, materialistiknya lebih tinggi, mereka punya innovation jauh lebih tinggi, jauh lebih banyak. Tapi ketika di agama, tak. Boleh pula berfikir secara tiada batasan. Ada batasan. Dia punya inovasi dia macam-macam. Tapi bila agama tu tak boleh seakan-akan agama ini jumut. Yeah, tak betul. boleh punya impian yang tinggi, tak boleh. Lah tak, agama tak mengajarkan seperti itu. Tengok ustaz penceramah datang bawa Mercedes pun dah padang sebelah mata weh. Pandang sebelah mata. Bawa Mercedes salah, bawa kancil pun salah. Ini ustaz bawa kancil pasti nak cari duit banyak nih. Kalau bawa Mercedes, ustaz macam mana dia cara penceramah aja dapat duit macam tu. Serba salah. Penceramah tak boleh bagi banyak-banyak. Tak boleh banyak-banyak. Tapi kalau orang yang dia punya kelas tentang duit lah, flat money lah, crypto money lah, dia nak kena bawa yang
Range Rover, Rolls Royce yang perlu kenal tak situ. Padahal dia sewa aja. Bukan punya dia. Tapi orang semua, wih ini berjaya ya, oh ini berjaya dan lain sebagainya. Tak, Islam tak mengajarkan seperti itu. Yalah, belum pernah tengok budak. Contohlah kanak-kanak daripada ni kan, jumpa seorang ustaz, ayah, abang nak jadi macam ustaz tu. Sebab apa? Dia dengan pandai cakap tentang agamanya, bagus tentang agamanya, baca Qurannya bagus. Dalam masa yang sama, dia ada kereta besar, dia punya anak-anak adabnya bagus. Belum pernah dengar macam tu, Habib. Tapi kalau orang-orang yang lebih kepada tu, macam Habib cakap tadi lah, itu dia punya sanggup tampal gambar di peti ais, Habib. Tiap-tiap hari tengok. Hari ni aku kena buat sale 20,000. Besok aku kena buat sale 20,000. Betul. Jadi karena sekarang ramai orang itu kehilangan identiti. Orang hilang untuk urusan agamanya. Tapi kalau urusan dunianya, banyak tak tokoh series animation yang dijadikan tauladan anak muda zaman sekarang? Banyak. Dengan bangganya dipakai baju itu. Ya. Tapi dengan sepatutnya, meskipun dia bukan ustadz, dia kan boleh duduk tanya ustadz, dia boleh collaboration dengan ustadz. Ustadz, saya pandai buat prom, ustadz, saya boleh buat series. Oke, buatlah, create satu karakter-karakter Islamik. Kita yang input, ini akhlaknya seperti ini akhlak Nabi seperti ini, buat seperti itu. Jadikan tokoh yang betul-betul. Tak perlu keluarkan duit semuanya. Animation sekarang boleh aja, tak nak panggil video director, nak panggil artis, nak panggil pelakon, nak panggil yang backup pelakon tuh semua boleh aja, tulis semuanya. Jadi macam mana setan, iblis, dajjal setiap 30 menit itu akan muncul, atau setiap 30 menit kalau tak silap dalam statistik itu, setiap 30 menit itu selalu ada recording movie-movie yang haram, tapi setiap setengah jam tak ada majlis-majlis ilmu, tak keluar itu jenis-jenis dakwah-dakwah yang baru. Mereka tak tidur, mereka akan buat movie demi movie lagi dengan falsafah mereka, terus mereka akan buat. Jadi orang menganggap agama hanya sekadar belajar. Duduk majlis, sudahlah majlis dikata ini majlis tak ada zaman Nabi, bid'ah. Lepas itu duduk dekat rumah 24 jam. Orang manusia pasti akan boring kalau suruh duduk diam. Manusia diciptakan bukan untuk diam. Manusia diciptakan untuk mengimarahkan, untuk gerak. Nanti diam ketika mati, iya diam. Itu pun jasadnya yang diam. Kau punya roh juga masih ada lagi. Beza sistem lagi. Tak, kita bukan diciptakan untuk diam. Hatta di surga kita tak diam. Tak. Tapi musuh-musuh sengaja membuat macam mana caranya mengalihkan daripada agama. Terus dialihkan. Sebab agama tak best. Yeah. Kau nak kena duduk ni semua, nak kena duduk beradab depan ustaz, kena duduk hadir majlis, kena khusyuk, tak boleh buat macam-macam. Tapi tengok movie, boleh angkat kaki, boleh makan popcorn. Itu sunnahnya siapa? Bahaya. Nah, karena kita kehilangan itu semuanya, akhirnya kita tak mampu untuk berinovasi. Seakan-akan kalau kita nak buat ini, nanti tak boleh. Kita nak buat ini, haram. Nah, pas kecoh. Akhirnya confused. Ini tempat dibuat maksiat. Oke, macam mana nak hilangkannya? Dibuatlah tempat itu jadi majlis sholawat. Lah, bukan macam itu cara dia. Bukan seperti itu. Education, bagi education semuanya tentang Islam ini seperti apa, cerita akhlak Nabi seperti apa, buat visualnya dari akhlaknya Nabi, bukan dari bentuknya Nabi. Kita tak boleh memang meletakkan bentuknya Nabi, tapi kan Nabi bagi tahu akhlaknya. Kalau makan caranya macam ni, kalau minum caranya macam ni. Buat semuanya. Akhlak Nabi ada banyak. Takkanlah baru 1, 2, 3 movie sahaja. Lah, ini ada 400 karakter. Nah, sahabat Nabi ada 100.000 lebih. Tak perlu nak bentuknya dia macam mana, tapi ceritanya, akhlaknya dia macam mana, mengajarkan itu semua. Oh tak laku, babe. Sebab kalau tak ada kontroversial, kalau tak ada drama, kalau tak ada pergaduhan, orang semua tak suka. Itu hasil daripada penjajahan. Coba bayangkan sekarang kita jalan dekat highway ini semua, iklannya apa? Satu movie horor, perempuan tengah diikat dalam keadaan menjerit, yang satu tengah bergaduh dengan suaminya, yang satu tengah
tampar, semua iklannya di situ. Hari-hari tanpa kita sadar tengok, seakan-akan kekerasan itu menjadi perkara yang biasa. Itu caranya Dajjal dengan Dajajilah membuat kita biasa dengan yang namanya kekerasan. Tak, itu bercanggah dengan Nabi. Lah kalau kita sudah terisi input kita semuanya keras semua. Ketika disebutkan cerita Nabi yang lembut, sahabat Nabi yang baik, para ulama seperti itu, tak percaya. Tak percaya dengan itu. Tapi dengan tipuan video, editan video yang sangat murah, orang percaya. Jelas-jelas gambar itu murahan, orang percaya. Tapi jelas-jelas ini fakta yang disebutkan, tak dipercaya. Padahal Nabi bagi waranti, engkau kalau buat sunnah yang baik, yang berkhidmat kepada Islam, maka engkau akan dapat pahalanya. Dan orang yang generasi selanjutnya melakukan benda itu, dia juga mendapatkan pahala. Ini untuk mungkin Habib boleh bagi contoh dan apa sebenarnya yang boleh menjadikan seseorang tu termotivasi untuk berinovasi dengan sesuatu, Habib. Contoh kita boleh bagi contoh sesuatu majlis ataupun maulid. Bagaimana dia tercetusnya idea untuk adanya majlis maulid. Sebagai contoh, Habib. Sebagai contohnya, ketika masyarakat semakin luas, Islam semakin meluas, dan jaraknya jauh daripada Nabi Muhammad SAW. Dah lepas 200 tahun, 300 tahun, 400 tahun. Macam mana kita nak kenalkan mereka semuanya? Sebab itu para ulama kumpulkan. Jom kita kumpulkan. Kita baca hadis tentang Nabi. Hadis terlalu global lagi. Dikumpulkanlah para ulama mulai buat tulis. Ini sejarahnya Nabi, ini baru lahir Nabi seperti ini, seperti ini, seperti ini. Supaya orang tahu. Ini yang bawa agama ini Nabi Muhammad SAW. Dialah tauladan kita. Macam mana kalau kita tak kenal, tak sayang. Tak sayang, tak akan ikut sunnahnya. Jadi dari situlah cara ulama sudah berinovasi daripada dahulu. Mulai daripada kumpulkan hadis-hadis yang berkaitan dengan Nabi. Mulai daripada kumpulkan ini cerita Nabi langsung. Cerita Nabi dibaca, dibuat seperti maulid. Maulid itu cerita kelahiran Nabi Muhammad SAW. Macam mana kehidupannya dia. Itu inovasinya. Zaman selepasnya orang sudah mulai berubah. Selalu terbiasa membaca narasi, esai. Bacanya. Tak, nak buat sesuatu yang baru. Dibuatlah susunan berupa pantun, syair, puisi. Orang mulai suka. Oh ya, mudah ternyata Nabi seperti ini. Dengan kata-kata yang sangat cantik. Kan pantun kan cantik susunan kata dia, ayat-ayat dia atau puisi dan lain sebagainya. Mulai berbuat seperti itu. Nah, ada lagi mulai sekarang seperti yang di Restu dibuat visual. Nampak gambar, masuk di sini, ini ada goa ini, ada goa Hiro, masuk di sini ada gini. Mulai nampak visual itu tadi, diwujudkan situ dengan cara seperti itu. Itu namanya berinovasi. Intinya semuanya apa? Macam mana kita memuliakan Nabi Muhammad SAW. Sebab kalau kita pakai cara yang lama terus, ya betul, cara yang lama hadir majlis maulid oke untuk menenangkan. Tapi di dalam Islam itu kita diizinkan berinovasi, takkanlah kita tak berinovasi. Kita nak membuat sesuatu yang baru. Bukan sesuatu baru, bukan kita membuat syariat baru, tak. Tapi kita membuat jalan baru untuk sampai kepada syariat itu. Dengan cara yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW, sunnah hasanah. Kalau hanya jemput-jemput dia, boleh. Kalau hanya share dia, semua orang boleh. Itu namanya dalalah, baru menunjukkan. Tapi sunnah, apalagi sunnah itu dalalah, karena buat sistem yang kalau dia sudah meninggal, sistem itu terus berjalan. Itu baru namanya sunnah hasanah. Seperti pondok pesantren. Zaman Nabi ada? Tak ada. University. Tak ada zaman Nabi. Orang yang duduk haram-haramkan semua duduk belajar di university. Tak ada di zaman Nabi. Dia duduk belajar di situ. Ada di zamannya Nabi atau sahabat Nabi ketika belajar kena pasang aircon sejuk-sejuk. Tak ada. Tapi dia kalau belajar airconnya kena sejuk. Ada zaman Nabi, sahabat Nabi atau Nabi ketika berjalan dia nak kena letakkan proyektor, nak kena pakai kerusi yang paling mahal. Tak ada benda-benda itu. Tapi itu baru dipakai oleh para generasi selanjutnya. Macam mana cara nak menghormati guru? So daripada guru lah kita dapatkan warisan yang Nabi Muhammad SAW
wasallam. Nah, kalau guru dimuliakan seperti itu, kenapa Nabi Muhammad tak dimuliakan seperti itu? Kenapa sahabat Nabi tak dimuliakan seperti itu? Akhirnya hilang semuanya. Sebab itu diberikan contoh di sini ialah beberapa perkara yang disunahkan oleh para ulama, ialah pertama maulid, menghidupkan munasabah. Munasabah itu perayaan-perayaan. Karena kita tak peduli dengan perayaan Islam, Allah hukum kita dengan kita meraihkan perayaan-perayaan kafir. Macam-macam, hari apa, hari itu, hari ini, hari itu, semua ada. Mak bapak kita ada hari bapak, ada hari mak, ada hari ibu, ada hari anak, entah nanti mungkin ada hari cucu, entah ada hari apa lagi. Hah? Hari jururawat. Hari jururawat. Hari Siapa yang kekasih membuat mana itu? juga? Hah? Hari kekasih pun ada juga. Hari kekasih pun ada. Coba bayangkan. Sebab kita merasa diri kita ini kosong. Macam tak ada perayaan. Akhirnya dibuatlah. Oke, hari ini perayaan ini, hari ini perayaan ini, hari ini perayaan. Padahal dalam Islam banyak perayaan. Dzulqa'dah ada perayaan-perayaannya. Setiap minggu kita punya perayaan Jumat. Nanti bulan Dzulhijjah ada banyak perayaan-perayaannya. 1 sampai 10, 10 sampai 13, macam-macam. Setiap bulan tak ada kosong daripada yang namanya perayaan. Jadi kalau kita semua masyarakat zaman sekarang sudah mengatakan, kita ini bosan, Beb. Bosan kenapa? Setiap hari Kamis duduk baca Yasin deh. Setiap hari Jumat atau tak hari Kamis juga kita baca duduk maulid, macam tu je. Tak berubah-berubah. Masyarakatnya sudah merasa bosan. Berarti sebagian daripada pendakwah ataupun para ulama, kita kena muhasabah diri sendiri. Apa yang menyebabkan mereka sampai bosan? Ya. Bukankah orang suka sesuatu yang baru? Sesuatu yang baru. Movie saja seri 1, seri 2, seri 3 selesai sampai seri 10, ada season 2 lagi. Orang nak yang baru lagi, nak yang baru lagi. Artis kalau sudah lama tak nak yang lama, nak yang baru lagi, nak anaknya lagi. Nah sekarang sudah timbul AI artis lagi, lebih baru lagi, makin mudah. Baru. Lah Islam dari dulu ini aja. Kemana? Sebenarnya bukan problemnya di Islamnya. Kita belum mengenal namanya sunnatud dilalah. Kita perlu berinovasi dulu, buat sesuatu yang baru. Apa yang berkaitan ini semua? Macam mana semua orang berusaha mati-matian untuk membuat movie-movie yang merusakkan moral masyarakat kita, moral bangsa dan negara kita. Tapi kita yang Islam tak mampu merubah. Mengajarkan akhlak hanya sekadar membaca buku teori, tapi tak mewujudkan contohnya, perilakunya macam mana. Nak wujudkan itu, diletakkan sebagai bentuk falsafah baru. Mana? Bahkan di beberapa tempat juga kadang-kadang yang jadi tulisan quotes-nya dia Muslim, semua syarikat Muslim, tapi quotes-nya orang-orang yang tak pernah sujud. Seakan-akan kita tak punya bahan. Padahal banyak konten kita, sangat banyak. Isra Mi'raj ada majelis. Hijrah Nabi ada. Ketika di Makkah ada. Ada macam-macam yang di sini disebutkan. Itu semua tujuannya apa? Untuk mengekspos, untuk membuat viral yang benar itu seperti apa. Untuk menunjukkan bahwasanya kita ini ambil peduli dengan urusan agama. Kita nak menunjukkan macam mana supaya kita ini ingat kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi tujuannya inovasi ini, perantara yang membuat kita semakin dekat dengan Islam, agama Islam sebagai agama, ialah supaya kita mengikat antara umat Islam dengan sesamanya atau dengan guru-guru, dengan para masyarakatnya, agar mereka yang tadinya leka sekarang mereka ingat. Oh tarikh ini sepatutnya ada majelis nih, ada munasabah nih. Ini Dzulhijjah nih, ini bulan haram nih, sepatutnya ada yang dibaca. Lah ini tak. Bulan Dzulhijjah nanti masuk nih. Bacaan tahlil la ilaha illallah dengan macam-macamnya, ada macam-macam itu semua. Nanti ada lagi yang muncul, itu tak boleh, bid'ah. Mana dalilnya, mana buktinya? Nabi tak pernah buat la ilaha illallah. Kan kita sudah masuk sunnatul dilalah. Nabi suruh inovasi. Betul Habib. Contoh yalah macam Habib nyebut ni teringat ana contoh macam Dalatul Khairat kan. Selawat lain tiap-tiap hari ada selawatnya tertentu. Tapi adakah dikira termasuk
perkara yang boleh diinovasikan Habib, macam Habib cakap tadi, tentang tarikh. Sebab kita dalam kalender, ada kalender-kalender tertentu, ada tarikh-tarikh ni cuti sekolah, dia ada bagi tahu kan. Tetapi untuk bulan-bulan Islam, kita cari peristiwa-peristiwa tertentu pada tarikh-tarikh tertentu untuk kita paling minimum lah mengajar kepada anak-anak hari ini hari apa. Hari ini berlakunya perang Badar. Hari ini perang sekian-sekian. Adakah itu dianggap suatu sunnah yang baik dan baru untuk kita hidupkan, Habib? Itu juga perkara yang penting. Jadi Untuk mengingati hari-hari yang kebesaran di dalam Islam, betul. Terlebih lagi ada banyak selain daripada perang. Sekarang yang selalu diingatkan sebenarnya yang berbau-bau perang. Sebab tanpa kita sadari, sebab kita terbiasa dengan iklan-iklan movie-movie yang sadis. Suatu kita menganggap seakan-akan perangnya Nabi itu seperti perang itu semuanya. Padahal daripada 27 peperangan, mangsanya sangat-sangat sedikit. Dikira dibandingkan dengan perangnya World War I, Perang Dunia I, Perang Dunia Kedua, belum lagi perang dengan macam-macam negara semua, bergaduh semua. Belum lagi perang yang paling baru-baru ini semuanya. Berapa korban mangsanya? Luar biasa. Tapi coba tengok macam mana peristiwa hijrahnya Nabi. Peristiwa Islamnya sahabat ini. Peristiwa macam mana Sayyidina Utsman berkawin dengan anaknya Nabi. Macam mana datangnya orang-orang utusan daripada beberapa kabilah kepada Nabi Muhammad SAW. Masih banyak kehidupan Nabi yang perlu kita wujudkan di situ. Sebab itu di zaman sekarang ini perlu ada collaboration. Ada orang-orang yang ada dipunyai ilmunya semuanya, ada yang satu mampu meracik seperti membuat konten-konten yang baru. Jadi orang lebih mengenal, orang mengerti macam mana. Sebab kalau orang dia merasa kosong, di dalam Islam yang paling berbahaya itu pengangguran. Dulu kalender banyak yang kosongan, sekarang sudah muncul hari ini, hari itu, hari ini, hari itu, hari itu, hari itu. Muncul. Nah sekarang kalau kita tak munculkan di dalam tarikh hijrahnya, nah sudah. Perang Badar saja kalau di bulan Ramadan, orang sudah, apa nih? Bukannya ini nuzulul Quran? Iya, ada nuzulul Quran, ada perang Badar, boleh buat. Tak perlu bergaduh di tarikhnya tanggal 17, carilah tempat-tempat yang lain. Macam bulan Syawal lah. Takkan orang semua nak open house 1 Syawal. Nah boleh engkau tak ke rumah aku 1 Syawal? Musyrik, masuk neraka. Tak ada. Raya hanya 1 Syawal Idul Fitri. Tapi raya dekat Malaysia 1 bulan. 14 Open house. 14 setengah lagi. Itu macam mana? Orang kalau duduk makan, bagi makan, open house tu semuanya tak ada kata ini tak ada di zaman Nabi, open house. Tak ada. Padahal memberi makan itu ada tak di dalam majlis maulid? Ada. Dia juga bagi makan. Dibuka tak rumahnya kalau majlis maulid? Buka sama-sama open house. Apa yang membedakan? Duduk cerita tentang Nabi. Itu je. Kalau open house yang lainnya duduk cakap apa? Borak-borak benda yang lain. Ya, banyak ibahnya. Kalau borak pasal Nabi, orang kata musyrik. Borak cakap gosip orang lain, keburukan orang lain, kesalahan orang lain, boleh. Itu tak bid'ah. Itu bukan musyrik. Itu dapat pahala. Coba bayangkan. Nabi beritahu engkau dapat dosa, dia kata kau tak mengerti. Tengok macam mana dunia sudah terbalik. Karena kita dibiasakan menganggur, akhirnya kita sulit untuk berinovasi. Jadi sunnatul dilalah ini ialah yang sangat-sangat panjang. Justru sunnatul dilalah juga sebagai solusi daripada pelbagai masalah yang ada di masyarakat sekarang. Sebab dia guideline-nya apa? Guideline syar'i. Betul-betul dibuat secara syar'i. Jadi dhabit syar'iyun. Fi fiqh da'wah ila Allah yuhaddithu fi'la syai' au tarkahu. Jadi regulation syar'i di dalam cara metode menyampaikan dakwah kepada masyarakat untuk sampai kepada Allah. Yang regulation syar'i ini, undang-undang syar'i ini, guideline syariah ini yang akan menentukan kau nak buat sesuatu ini boleh atau tak boleh. Dengan cara istiqra' nasi Qur'anin au hadithin nabawiyin. Kita tengok di dalam Al-Quran, tengok di dalam hadis Nabi Muhammad SAW yang spesifik, yang terang-terangan, atau
yang mempunyai makna yang tersembunyi di dalamnya. Itu fungsinya kita membaca sunnatud dilalah. Kita tengok ini dalam ayat ini ada tak yang menunjukkan ke arah situ. Ini dalam ini ada tak yang menunjukkan ke arah situ. Kita dulu atau yang sebenarnya case maulid ini sebenarnya sudah selesai lah sepatutnya. Tetapi setiap kali muncul generasi itu dah selesai, generasi selanjutnya muncul lagi. So kalau kita generasi yang baik-baik muncul. Kenapa? So guru-guru kita meninggalkan sunnah hasanah. Tapi ada orang-orang yang meninggalkan sunnah sayyi'ah. Tapi kita tak sebut sunnah sayyi'ah, kita sebutnya bid'ah sayyi'ah. Kalau hasanah, sunnah hasanah, otomatis. Nabi sebut selama itu berada di dalam guideline kita, namanya sunnah hasanah. Itu jauh lebih senang dan selesa didengar di telinga daripada kita sebut ini bid'ah hasanah. Sebab ayat yang selalu dipakai untuk benda yang negatif, letakkan untuk yang negatif. Ini Nabi yang sebut sunnah hasanah, sudah selesai. Itu yang paling mudah. Meskipun ada juga lagi riwayat yang disebut sunnah hasanah, disebut lagi sunnah salihah. Nabi sebut la yasunnu abdun sunnatan salihah ya'malu biha ba'dahu. Coba bayangkan, tidaklah seorang hamba membuat suatu sunnah yang baik yang dapat diikuti oleh generasi selanjutnya kecuali dia dapat pahala. Coba bayangkan. Jadi kita meninggal bukan hanya memberikan warisan harta, tapi meninggal memberikan legasi ilmu, sunnah hasanah. Ana sudah buat sunnah hasanah. Dalam keluarga ana buat setiap 7 Syawal, setiap 10 Dzulhijjah, setiap 5 Dzulhijjah atau setiap awal Dzulhijjah, semua ana kumpulkan. Baca zikir sama-sama. Jadi disebutlah namanya. Ini misalnya perkumpulan keluarga apa. Jangan pernah tinggalkan. Nah, sudah, buat sesuatu yang baru. Cari mana tarikh-tarikhnya. Atau tak setiap awal Dzulhijjah baca nazaman tentang kemuliaan Dzulhijjah. Atau ketika bulan Muharram cerita. Sebab Nabi selalu meraihkan sesuatu yang baik secara syariah. Takut Habib bila Habib nyatakan tadi, bila kita tak buat sesuatu yang ataupun meraihkan sesuatu yang dianjurkan, Allah akan hukum dengan sesuatu ataupun perkara sesuatu yang Allah sendiri tak suka. Itu pada ana tu sangat-sangat menakutkan lah. Maksudnya kita sampaikan satu masa boleh kita tak sedar yang kita berada dalam hukumannya Allah sebenarnya. Allah minta dijauhkan Habib. Amin, benar-benar kita jauhkan. InsyaAllah, Sebab Habib, kalau kita tak sibuk dengan Rasulullah, kita akan sibuk dengan orang lain. Otomatis. Kita tak sibuk dengan Al-Quran, Allah akan sibukkan kita dengan benda lain. Otomatis itu. dia dalam dua keadaan yang Dalam dua terang-terang keadaan, macam tu saja. terang-terang macam tu. Macam Habib beritahu tentang wali. Kan Habib cakap dalam dunia ada dua je wali. Walinya Allah atau walinya saya. Wali setan. Jadi kita nak jadi mana? Nak jadi walinya Allah lah. Nak jadi walinya Allah artinya kena belajar agama. Bukan berarti walinya Allah lepas tu dia tinggalkan sabab. Tak. Dia tahu. Dia diciptakan di dunia untuk mengimarahkan bumi ini tadi. So dia mengimarahkan hati dia sebagai roh, makanan roh dia. Dia juga mengimarahkan badan dia, jasad dia. Yang Nabi juga sebut. Termasuk mengimarahkan bumi, berkawin, itu mengimarahkan bumi. Termasuk mengimarahkan bumi, berniaga, itu mengimarahkan bumi. Termasuk mengimarahkan bumi. Macam mana nak alirkan air daripada sungai itu sampai dapat diminum oleh masyarakat. Termasuk mengimarahkan bumi, macam mana mensejahterakan hewan-hewan ternak yang kita boleh pakai untuk makanan kita sehari-hari. Termasuk mengimarahkan bumi juga, macam mana kita menjaga lingkungan. Jangan sampai kita duduk rosak. Tak ada apa-apa, tak ada banjir apa-apa, ada tempat cantik, kita datang dekat situ, datang kosong, balik semua sampah letak dekat situ. Rosak kan. Lepas tu nanti jadi banjir lah sebab banyak kerosakan di situ. Dan Allah sebut kerosakan di bumi ini sebab tangan-tangan korang. Coba bayangkan. Jadi bumi ini sebenarnya mini syurga. Tapi kita yang merosak itu. Kita lebih suka duduk menganggur daripada kita duduk bekerja dan bergerak. Bekerja itu bukan berarti kita nak jadi pekerja, nak kena bekerja 9 to 5. Tak, bekerja itu bekerja bergerak.
Jangan duduk senyap. Aku nak diet, aku nak tidur selama 7 hari 7 malam. Dia macam beruang dia yang dia punya apa? Hibernate apa nama dia? Hibernate terus mau tidur lama-lama terus mau. Nah, haiwan diciptakan memang untuk seperti itu. Dia nanti di akhirat habislah jadi pasir. Tapi kita tak masih ada tuntutan yang lain. Yang tak percaya hari akhir dia tak jadi masalah. Silakan mati dulu. Lepas itu tengok macam mana apa yang kau tengok dalam kematianmu, selesai. Dan itu semua sudah diberikan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Coba bayangkan umat Islam dengan segitu hebatnya dalam dinasti Umayyah, dalam dinasti Abbasiyah, inovasi-inovasi muncul semuanya. Dalam kerajaan Turki Utsmani muncul semuanya. Hebat inovasi-inovasi yang baru. Nah, selesai Sultan Abdul Hamid kedua, sudah mulai penjajahan. Nabi sebut korang macam buih. Korang ini yang dimaksud oleh Nabi Muhammad dalam fikih tahawulat ialah semua muslim. Banyak jumlahnya, tapi buih. Artinya, engkau kena penyakit namanya wahan. Cinta dunia, takut mati. Orang-orang kafir, dia akan semakin maju, naik terus dengan punya teknologinya. Kita orang masih sampai sekarang masih duduk begaduh. Ini tengok aja nih, ini awal-awal Dzulhijjah, dibaca zikir nih, ada lagi video-video lama. Ada lagi. Setiap benda yang membuat kita dekat kepada Allah, dekat kepada Rasulullah dengan cara yang baru, pasti akan disekat. Cara yang baru salah, cara yang lama salah. Lepas tu, nah kena duduk bertapa, duduk macam ni, diam. Bertapa pun tak ada di zaman Nabi. Itu. Coba tengok, orang yang memakai alasan seperti itu sebenarnya dia stuck. Orang kalau stuck, dia stres. Orang kalau stres, dia tak tahu nak buat apa. Tapi kalau orang sempit. Tapi kalau orang yang jiwanya merdeka, dia tahu dipelajari semuanya, kita boleh buat innovation, kita boleh buat sesuatu yang baru yang tak pernah ada di zaman sebelumnya. Kita diberikan peluang. Iya, kita tak hidup di zamannya Nabi. Macam mana kita nak dapat pahala seperti sahabat Nabi? Nah, menghidupkan sunnah yang mati. Itu dapat pahala 50 syahid daripada sahabat Nabi. Coba yang menghidupkan sunnah yang mati. So kita nak kena cari apa sunnah Nabi yang sudah mati, kita hidupkan. Kita cek sunnatul dilalah termasuk sunnah yang sudah mati atau tak. Sunnatul mawaqif termasuk sunnah yang mati atau tak. Fikih tahawulat termasuk yang diam tapi sudah dihidupkan sama Abu Bakar. Abu Bakar bagi tahu, ini fikih tahawulat ini masih berupa raw material lagi. Karena ada orang-orang yang merapikan lagi. Maksudnya yang memperluaskan lagi. Macam mana Imam Syafi'i letakkan susunan ilmu usul fiqh, bawah-bawahnya ada banyak pembaharu-pembaharu di dalam ilmu fiqh mazhab Syafi'i. Itu yang diharapkan supaya kita menjadi orang-orang yang berinovasi di dalam metode untuk menyampaikan Islam itu sesuai dengan jalan syar'i. Ingat ya, sesuai dengan jalan syar'i. Jangan tiba-tiba, oke Habib, kita ke pantai, kita ke beach, kita dakwah semua orang yang pakai bikini semua. Tak kena. Lepas itu macam mana caranya dakwah? Anak pun juga tak pakai baju, anak pakai seluar pendek juga. Oke, ucapkan kalimat syahadat. Tak kena. Sebab itu di sini ada guideline-nya. Undang-undang syariah secara syar'i. Tengok mana yang Nabi larang, pakai. Ada banyak, sangat luas. Mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah orang-orang yang menerapkan sunnah qauliyah, fi'liyah, takririyah, mawaqif dan dalalah. Ana ada soalan. Boleh datang. Apa tu? Sekarang ambil masyarakat, anda tengok khususnya di Malaysia, dia meletakkan agama itu nombor 2, dunia itu nombor 1. Dunia itu nombor 1. Hal-hal keduniaan lah. Contohnya kalau belajar tentang agama tu tak nombor 2 dululah. Tapi kalau belajar matematik, sains berkaitan dengan keduniaan, okey, boleh hantar tuition, pergi belajar apa semua. Tapi kalau tentang agama, tak apa, nanti boleh belajar apa semua. Soalannya Habib, bagaimana nak naikkan pada masyarakat, betul masyarakat bahawasanya agama tu penting, agama tu kena letak nombor 1, bukan nombor 2, bukan nombor 3. Yang pertama, masyarakat sampai seperti itu berarti hasil penjajahan itu betul-betul berkesan kepada masyarakat. Sebab mereka merasa agama ini mengekang seseorang. Agama ini mengajarkan kita untuk tidak boleh kaya.
Agama ini mengajarkan kepada kita untuk tidak boleh cantik, kemas dan lain sebagainya. Pisahkan Nabi. Apa? Dipisahkan. Itu dipisahkan. Dipisahkan. Sebab itu salah satu konsepnya Dajjal namanya fasal. Dipisahkan, diasingkan. Jadi seakan-akan dunia-dunia, agama-agama itu namanya sekularisme. Sekularisme itu mengasingkan antara agama dengan dunia. Seakan-akan Nabi Adam itu yang pertama kali turun di dunia ini sebagai nabi. Nabi kan, bukan sebagai bisnismen. Untuk mengimarahkan bumi dengan guideline daripada Allah, wahyu daripada Allah. Sampailah zamannya Nabi Muhammad mengimarahkan bumi dengan guideline daripada apa? Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad SAW. Jadi muncul sekularisme itu selepas kekuatan Islam, pemegang kontrol utama Islam dipatahkan, masuklah sekularisme. Jadi mereka asingkan semuanya. Seakan-akan kau kalau nak berjaya di dunia tak boleh ikut agama. Lah, itu benda zaman sekarang sih benda yang tak logik. Tak, coba tengok orang-orang kafir dengan hebat dia menemukan penemuan-penemuan dan lain sebagainya. Tak ada kaitannya antara penemuan-penemuannya yang dia temukan dengan kekufurannya dia. Dan tak ada kaitannya mundurnya kita karena Islamnya kita atau agamanya kita. Tak. Allah sudah bagi satu guideline yang semua manusia dengan apapun agamanya boleh berhasil. Apa? Iqra bismi rabbik. Mereka dapat menemukan penemuan sebab mereka berusaha, mereka baca, mereka belajar. Nah yang ini dibuat tidur, tak boleh. Kalau ini kita sama-sama baca, kita sama-sama menemukan benda yang sama-sama berjaya. Ratusan tahun kita sudah memimpin dunia ini. Dinasti Abbasiyah, dinasti Umayyah, selepas dinasti Rasulullah, selepas zamannya Rasulullah, zaman Khulafaur Rasyidin, baru dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah. Itu kan penemuan-penemuan muncul di situ semuanya. Belum muncul tuh sekularisme. Sebab semua berkait semuanya. Hebat dalam berniaga, hebat di dalam agamanya. Luar biasa. Tak pernah mereka pening kepala. Tak ada masalah. Bila nak masa zaman sekarang nak suruh baca Dalailul Khairat, tak boleh. Padahal itu termasuk innovation. Sebab dia tahu masyarakat selanjutnya akan sibuk. Jadi dibuat salawat hari Isnin sekian. Salawat hari Selasa, hari Rabu. Oh itu. Dibuat innovation. Jadi apa yang ditanyakan itu semua ialah kesan daripada sekularisme. Sebab selepas sekularisme ada namanya secularization. Macam mana orang itu betul-betul punya impak daripada negeri-negeri kafir dibawa ke sini semua, dihilangkan semua yang berkaitan dengan urusan-urusan agamanya. Dan fenomena yang kita tengok, yang sering bunuh diri orang-orang yang punya harta dan hebat-hebat dalam urusan dunianya. Pernah dengar tak ada ustadz yang baik dibunuh diri? Pernah dengar tokoh agama bunuh diri? Tak ada. Sebab kita diciptakan oleh Allah untuk mengimarahkan bumi. Artinya kita punya perasaan yang namanya cinta hidup untuk mengimarahkan bumi ini. Sesuai dengan arahan daripada zat yang menciptakan bumi ini. So kalau kita beli apa-apa sahaja, kereta, phone, kamera, yang pertama kali kita cari macam mana dia mengajarkan itu kan dia bagi caranya. Apa? Menu book tuh semuanya, cara pakai kereta ini seperti ini, manual book lah tuh semuanya. Kan kita lebih percaya. Kalau misalnya kita beli kereta, misalnya Volvo, kita beli kereta Volvo, ada manual booknya. Tiba-tiba ada orang datang dekat luar, kok jangan percaya tuh manual book dia. Ini sini saya boleh ajarkan. Saya ini semua, mana lebih percaya? Yang buat itulah kita lebih percaya sebab dia yang lebih pakar. Sekarang siapa yang create dunia? Allah. Sebab itu pertama kali mereka akan asingkan. Tak ada creator, tak ada. Pencipta tak ada. Tapi content creator ada. Sebab itu kena ada creator tak ada, dunia tak ada, tapi content creator ada. Ketika content creator ada, perlu ada namanya personal branding. The creator itu yang kita kena support. Lah, yang kreator alam semesta ini mana?
Allah hanya minta engkau taat je. Aku ciptakan engkau untuk engkau kenal aku. Kenal aku, kau imarahkan bumi. Bah, aku tak ciptakan engkau untuk main-main, kata Allah. Sebab itu, jalankan apa yang aku bagi. Baru selamat. Nah, sekarang dunia sekarang, semua orang nak jadi apa cita-cita sama sekarang? YouTuber, content creator. Apalagi apa namanya? Artis di Instagram tuh apa nama istilahnya? Artis di Instagram tuh. TikToker semua sudah berubah. Ya mudah-mudahan kita termasuk oleh Allah, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang berinovasi di dalam agama Islam sehingga mampu menyebarkan agama Islam yang global, yang universal ini penuh dengan rahmat, penuh dengan kelembutan sehingga orang semua semakin cinta kepada Allah, cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah jauhkan kita daripada semua kesan-kesan penjajahan, semua kesan-kesannya dajjal dan sistem dajjal sehingga kita ikut daripada sunnahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sunnahnya pewarisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Mungkin dekat situ kita ambil soalan yang terakhir Ustaz untuk podcast kita pada hari ini, dan syukran, terima kasih banyak-banyak Habib atas pencerahan Habib di dalam bab yang ke-16 ni tentang sunnatul dilalah. Tapi belum habis lagi Ustaz. Dia ada sambungan sikit lagi tentang mimpi. Ini sangat menarik juga. Habib cakap perlu masa lebih panjang. Jadi mungkin kita akan bawa ke siri yang seterusnya, episod yang seterusnya, dan insya-Allah mungkin daripada khulasah untuk kita pada hari ini, Islam mungkin tak mengekang kita untuk berinovasi, betul? Jangan duduk ikut je, tapi jadilah penggerak ataupun pencipta, pencetus untuk mengajak lebih ramai orang kepada syariat agama. Dan di situ juga Islam dah menetapkan guideline, garis panduan, sebab kita memang sentiasa dijaga, dijaga, bukannya sewenang-wenangnya. Macam Habib cakap tadi, dakwah dekat pantai kan, dengar pun takut. Mudah-mudahan insya-Allah mungkin 1-2 minit mungkin Habib doa, lepas tu kita tutup lah, insya-Allah. Fadhal Habib. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma aftah alaina wa alaikum fatul arifin, faqihna wa iyyakum fid din, wa hdina wa ila sawa'is sabil, warzuqna wa iyyakum fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin ya rabbi ya karim. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah kepada semua, kita akan jumpa pada episod yang seterusnya, Fiqh Tahawulat dari channel Fitan, yang tagline-nya melihat masa hadapan melalui kacamatanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan itu, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladhi ja'ala li hadzal 'alam al-insani atwaqan min an-najah. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا رسول الله النبي الخاتم سيد الرسالات، من ذكره ومتابعته والاعتصام بسنته وهديه وسمته ودله هو عين النجاة. وبعد، فإننا نعيش في عالم أشبه ما يكون بطوفان العولمة. هنالك تحولات في جميع الجهات، لا يكاد جغرافيا ولا تاريخ يسلم من هذا التبدل والتحير والتحول الواقع في العالم. قرصنة في الشحن البحري، أزمة في المادة الأولية في المزروع والمصنوع، حروب، دماء، أمراض، عدوى، ترويض للأعاصير، حرائق مفتعلة، أزمات وأخطار طبيعية، تغول الإنسان على الإنسان، زوال الخصوصية، زيادة الأنانية والفردية، تحول العالم إلى نمط وإلى طبعة واحدة. ما العمل؟ العمل أننا نرتبط بمنهج النبي صلى الله عليه وآله وسلم الذي تركنا على البيضة، وكأن سنته وشريعته هي الأبيض الذي نواجه به سواد المتغيرات، ليلها أي في المتغيرات كنهارها في الثوابت. الأمة اليوم تبحث عن حل، العالم كله يبحث عن حل. الله سبحانه وتعالى جعل هذه الدنيا مبناها على الكدر، وهي المعبر والممر. كيف لنا أن نركب قوارب النجاة ونسير بسلامة من هذه الضفة
إلى تلك الضفة. هذا هو محور دراسة علم الفتن أو أشراط الساعة، أو بتسميات متعددة مختلفة. سررت في زيارة ماليزيا باجتماعي بالأخ المبارك الدكتور علي الرضا مولى خيلة، وهو يجتهد في بودكاست فتن، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يشرح صدره للخير وأن يوفقه وكل من يتابعه، لأن المراد هو طلب وجه الله سبحانه وتعالى، ولا للفانيات بأي معنى ولكن للأمور العلوية. نعم، يطمئن المسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا عن هذا الذي يحدث في كل بلد، في كل إقليم، في كل موقع. نحن الآن على أبواب معارك الذهب وحرب المياه، ويؤول العالم إلى استقرار نسبي ليكون من بعدها حصار دجالي وانتصار كبير على يد روح الله وكلمته سيدنا عيسى. حكومة السلام العالمي ستقوم في هذا العالم، لكن بين يدي ذلك نفقد الكثير من أرواح ومن عقول ومن قلوب أولادنا وبناتنا أمام هذه الشاشات والتحولات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الهادي إلى طريق الملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد تشافينا ومن يسمع ومن يتابع من كل وجع ومرض وألم وعلة. هذا محبكم في الله عون معين القدومي، ونترضى عن شيخنا وإمامنا قائد الفيلق وشيخ البيرق الحبيب أبو بكر العدني ابن علي المشهور، الذي علمنا هذا العلم وأرسى فقه التحولات. وأبارك لأهل بودكاست فتن صدور هذه الحلقات، وإن شاء الله يتتابع خيرها. بارك الله في من ألقى ومن يسمع ومن يصور وكل من له دور في خدمة هذا العلم الشريف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.